Yo no quería que las cosas terminaran así. No fue mi culpa, de verdad. Pero ya nadie escucha a los niños huérfanos, ¿verdad? Me desperté con el estómago chillando. Sentía como si miles de cuchillas rasparan las paredes de mi barriga. Tenía hambre, como casi todos los días, pero esta vez era diferente. Había algo más. Algo que latía lento detrás de mis ojos, como si mi cabeza estuviera llena de barro podrido. Caminé despacio por la vecindad. Mi barril olía a humedad, a trapo sucio. A veces soñaba que vivía en una casa como la de la Chilindrina o de Kiko, pero después me despertaba y recordaba que eso no iba a pasar. No para mí. Quítate, menso. Gritó Kiko apenas me acerqué al patio. Quise saludarlo, solo decirle eso. Pero me empujó. Caí de espaldas y mi cabeza rebotó contra el cemento. Todo se volvió rojo por un segundo. Un zumbido me invadió los oídos. Luego vino doña Florinda. Niño estúpido. Ya estás molestando a mi tesoro otra vez. Y sin esperar, me dio una cachetada tan fuerte que sentí como si un clavo oxidado se me clavara en la mandíbula. Traté de llorar, pero nada salió. Ni lágrimas, ni voz. Solo un calor en el pecho, como fuego. El profesor Girafales pasó a mi lado sin mirarme. Tenía la cara rígida, como si llevara una máscara de cera derretida. Ya ni para estudiar sirves, chavo. Murmuró mientras se iba con su maletín. Y yo solo apreté los puños, sintiendo como algo dentro de mí se agrietaba. Como si un cristal estuviera empezando a romperse. Después vi a Ñoño. Estaba comiéndose una torta gigante, el pan rezumaba grasa y la carne chorreaba un jugo marrón que le manchaba toda la camisa. El olor llegó hasta mí. Un aroma delicioso y repugnante al mismo tiempo. Le pedí un pedazo. Solo un bocado. Me miró y rió tan fuerte que escupió sobre mi cara un pedazo masticado. Tú no mereces ni las migas. Dijo entre carcajadas asquerosas. Me limpié la mejilla. Su saliva tenía sabor a muerte. Las voces se mezclaban en mi cabeza. Voces burlonas. Voces crueles. Voces que decían cosas como: tonto. Hambriento, inútil. Nadie te quiere. Regresé a mi barril y me acurruqué. Cerré los ojos, pero no me dormí. La sangre me palpitaba en las sienes. El estómago me dolía como si algo se estuviera pudriendo adentro. Y en el silencio, escuché risas. No eran normales. Eran risas podridas, mojadas, como si alguien se estuviera riendo bajo el agua. Abrí los ojos. Y frente a mí estaba una figura. Era yo. Pero no era yo. Era un chavo del 8 con los ojos hundidos, vacíos, llenos de gusanos. La piel le colgaba como si se estuviera derritiendo. Tenía la boca ensangrentada y sonreía como un muñeco roto. Tú sabes lo que tienes que hacer, me dijo. Y desapareció. Me quedé ahí sentado, sin moverme. Pero en el fondo, algo ya había empezado a cambiar. La vecindad no lo sabía. Pero esa fue la última vez que me trataron como basura. No sé cuánto tiempo estuve dentro del barril. La cabeza me latía como si una campana estuviera sonando dentro. El estómago se me revolvía, no de hambre, sino de algo más. Una ansiedad húmeda, oscura, como si hubiera tragado lodo con cristales rotos. Y cada vez que cerraba los ojos, lo veía a él. A ese otro yo. Ese chavo con carne colgando, con los dientes negros y los ojos llenos de moscas. Tienes que comer algo. Algo vivo. Eso me decía. No entendía. Hasta que empecé a oler la carne. No era una torta. No eran salchichas ni jamón. Era un olor. Crudo. Sangre. Vísceras. Podredumbre caliente. Me asomé por el borde del barril. Y ahí estaba don Ramón. Dormía en su silla, como siempre. Con una cerveza a medio terminar y una pierna cruzada. Roncaba fuerte, como si estuviera peleando con un demonio en sus sueños. Pero yo ya no lo veía como antes. Su piel. Su cuello. Su cuello parecía tan blando. Y la voz regresó. Corta. Muerde. Come. No lo pensé. No fui yo. Fue ese otro chavo. El que ya vivía dentro de mí. Me levanté. Caminé como en trance. Mis manos temblaban, y entre los dedos tenía algo. Un pedazo de vidrio. Lo había recogido antes, del suelo. Era parte de una botella rota.
Aún tenía sangre seca de cuando me raspé. Me acerqué a don Ramón. Le toqué el hombro. ¿Eh? ¿Qué quieres, chavo? Dijo medio dormido. Pero cuando me vio los ojos, se detuvo. Se le borró la sonrisa. ¿Qué? ¿Qué te pasa? Yo no respondí. No podía. Porque ya no era yo. El vidrio entró directo en su cuello. Sentí cómo rompía la carne, cómo crujía algo adentro. Un líquido espeso, caliente, rojo oscuro, salió disparado como una fuente. Me mojó la cara. La boca. Y yo lo lamí. Era salado. Ácido. Como sopa de hierro podrida. Pero me calmó. Don Ramón trató de gritar, pero solo hizo un ruido como un cerdo degollado. Se sacudió. Se orinó encima. Y sus ojos se pusieron en blanco. Cayó al suelo con la cara retorcida en una mueca de terror. Una burbuja de sangre le salió por la nariz. Y ahí fue cuando me reí. Me reí tanto que me dolía el pecho. La risa me salió como si alguien más la estuviera empujando desde dentro. El cuerpo de don Ramón ya no se movía. Pero el charco de sangre seguía creciendo, metiéndose entre las grietas del patio, bajando por la coladera. Y entonces escuché pasos. Ñoño. Chavo. ¿Qué estás? Se detuvo. Vio a don Ramón tirado. Vio el vidrio en mi mano. Vio la sangre en mi cara. Papá. Gritó con una voz tan aguda que hizo que las palomas salieran volando del tejado. Yo lo miré. Y él empezó a correr. Yo también. Pero no para escapar. Corrí para cazar. El grito de Ñoño fue tan fuerte que sentí como me explotaban los oídos. Corrió como nunca antes lo había visto. Sus zapatos resonaban en el pasillo mientras chillaba. Papá. Profesor Girafales. Ayuda. Yo corría detrás de él. La sangre de don Ramón aún goteaba de mis manos. El vidrio roto me había cortado los dedos, pero ya no dolía. Nada dolía. Solo sentía un fuego en el pecho. Y hambre. Mucha hambre. La vecindad era una caja de ecos. Los pasos, los gritos, las risas podridas dentro de mi cabeza. Todo sonaba como si estuviera bajo el agua. O dentro de una tumba. Ñoño entró en una casa. Pateó la puerta para cerrarla. Pero yo ya estaba allí. Lo alcancé justo cuando trataba de empujar un mueble contra la entrada. Lo miré. Temblaba como un cerdo gordo antes del cuchillo. Sus mejillas estaban rojas. Y su panza. Esa panza enorme. Se sacudía con cada jadeo. Por favor. Chavo. Sollozó. Yo no te hice nada. Me acerqué. Tú. Te reíste de mí. Le dije con voz hueca. Me escupiste. Me llamaste basura. Era un chiste. Yo solo. Pero no terminé de escucharlo. Agarré un martillo que estaba en el suelo. No sé de dónde salió. Tal vez estaba en una caja de herramientas. O tal vez apareció ahí solo porque debía aparecer. Como en las pesadillas. Le di el primer golpe en la frente. Su piel se rompió como una fruta madura. Un chorro de sangre saltó hacia el techo. Se tambaleó, llorando, gritando. Papá. Papá. Le di otro. Y otro. El cráneo se hundía. Pedazos de hueso se clavaban en la carne. Un ojo se le salió. Colgaba por un nervio viscoso, como un huevo cocido en moco. Resbaló hacia atrás. Cayó sobre el suelo encharcado. La sangre se mezclaba con la orina, y todo apestaba a hierro, grasa y desesperación. Pero yo no me detuve. Me subí sobre su panza. Crujía como una pelota inflada a punto de estallar. Le metí los dedos por la herida abierta de la frente. La carne era tibia, húmeda, blanda. Como meter la mano en una olla de vísceras. Le arranqué un pedazo. Y me lo metí a la boca. Masticaba. Sabía a carne recocida y pus. Me quemaba la lengua, pero me calmaba el alma. La casa estaba en silencio. Solo se escuchaba mi respiración, y el sonido húmedo de mi mandíbula masticando a Ñoño. No sé cuánto tiempo estuve ahí. Tal vez minutos. Tal vez horas. Hasta que escuché otro sonido. Unos pasos lentos. Un bastón golpeando el suelo. Y una voz. Chavito. Era el profesor Girafales. La puerta estaba abierta. Y él. Acababa de ver todo. Mi cara cubierta en sangre. El cuerpo abierto de Ñoño. Mis dientes llenos de carne. Lo miré. Y sonreí. La próxima cena.
Ya había llegado. Chavito. Su voz temblaba. No era como otras veces. No era su tono altanero ni educado. Era apenas un susurro. Un quejido ahogado que se quebraba a cada palabra. El profesor Girafales me miraba como si estuviera viendo a un fantasma. Pero no. Yo estaba más vivo que nunca. ¿Qué hiciste? Preguntó, con los ojos clavados en lo que quedaba del ñoño. El cadáver parecía una piñata maltratada. Había sangre por todas partes, trozos de carne, el cráneo abierto como una granada explotada. Y ahí estaba yo, con los labios manchados, masticando los últimos trozos de su mejilla. No respondí. Solo me levanté. Tomé el martillo. Y lo miré. Con hambre. No. No des un paso más. Gritó, retrocediendo. Su bastón golpeaba el suelo con desesperación. Pero sus piernas no obedecían. El miedo lo inmovilizaba. Avancé. 1. 2 pasos. Podía escuchar cómo se le aceleraba el corazón. Tan fuerte, que retumbaba en mis oídos. Como una campana llamando a la matanza. Por favor, chavito. Yo siempre te ayudé. Te llevé a la escuela. Te di lápices. Yo solo quería que aprendieras. Me detuve. Algo dentro de mí parpadeó. Un recuerdo. Él explicando matemáticas, dándome caramelos en clase. Por un instante. Sentí que podía detenerme. Pero entonces. Lo vi. A él. A ese otro chavo. Estaba detrás del profesor. Sonreía. Sangre le goteaba por el cuello. Me hizo una señal. Como si me ofreciera un regalo. Y entonces, el bastón del profesor se cayó. Ese sonido me rompió por dentro. Grité. No con mi voz. Sino con una mezcla de grito humano y rugido animal. Como si algo dentro de mí explotara de rabia. Corrí hacia él. El profesor trató de escapar. Tropezó. Cayó de espaldas. Le levanté el martillo. Y lo dejé caer. El golpe fue directo a la clavícula. Se partió como una rama seca. Gritó tan fuerte que los vidrios temblaron. Intentó arrastrarse. Pero yo ya estaba encima de él. Le golpeé la cara. 1, 2, 3 veces. La nariz se hundió. Un ojo se reventó. Los dientes volaron como piedras sueltas. La sangre salpicaba las paredes, los muebles, mi ropa. Pero yo no me detenía. Hasta que ya no gritó más. Hasta que solo quedaban burbujas en su boca y espasmos inútiles. Me senté sobre su pecho destrozado. Tomé su lengua con los dedos. Estaba tibia. Viscosa. Y la arranqué. Me la comí. Chillaba entre mis dientes como un animal vivo. Pero yo la tragué entera. Como quien traga un gusano largo y baboso. Luego. Lo abrí. Desde el cuello hasta el estómago. Los intestinos se desbordaron como serpientes moradas y verdes. Apestaban. A bilis y muerte. Pero debajo. Había más carne. Más alimento. Y así comí. Y lloré mientras comía. Y reí mientras lloraba. Porque ya no era el chavo. Era otra cosa. Una bestia con hambre eterna. Y nadie en la vecindad iba a sobrevivir. Los gritos del profesor Girafales no fueron en vano. Los escucharon todos. Y eso me gustó. Quería que lo escucharan. Quería que supieran. Que entendieran el dolor que siempre me tragaba. La risa que me enterraban. El desprecio. La mugre que me hacían sentir. Salí de la casa de ñoño, cubierto en sangre y vísceras. Mi cuerpo apestaba a carne vieja, a metal oxidado y a intestinos rotos. Y mientras caminaba por la vecindad, el aire se volvió denso, como si todo estuviera empapado de muerte. Doña Florinda abrió su puerta. Vestía su bata de siempre, con rulos en el cabello, la cara pintada como una muñeca de porcelana sucia. Y a su lado, como un pequeño animal tonto, estaba Kiko. ¿Qué diablos pasa aquí? Gritó. Y luego. Me vio. Yo. El chavo. El niño que siempre despreciaba. Pero ahora. Convertido en algo más. Dios mío. Susurró, llevándose las manos a la boca. Y Kiko soltó un chillido. Mami. El chavo está loco. Loco. Esa palabra me dolió más que todos los golpes que me dio en su vida. Caminé hacia ellos. Doña Florinda trató de cerrar la puerta, pero no lo logró. La empujé con todo el peso de mi odio. La madera crujió. Entré.
Kiko gritaba. Se escondió detrás del sofá. Doña Florinda tomó una escoba y me la lanzó. Sal de mi casa, engendro. Maldito animal. Te voy a matar. Pero yo ya no era el niño que lloraba con una bofetada. No. Ahora. Yo pegaba más fuerte. La tomé del cabello. Se lo arranqué con un tirón. Los rulos cayeron al suelo con mechones sangrientos. Gritó. Le metí el martillo en la boca. Literalmente. Se lo empujé tanto que sentí como crujían sus dientes contra el metal. Después. Le pateé el rostro 1, 2, 3 veces. Y su cara. Ya no era cara. Era un charco de carne sin forma. Se convulsionó en el suelo. Su cuerpo temblaba como si quisiera escapar de su piel. Pero ya era tarde. La abrí con el vidrio otra vez. Desde el pecho hasta la cadera. Sus costillas sonaban como madera rota. Y su estómago. Oh, Dios. Estaba hinchado, lleno de gases podridos. Lo pinché, y salió un chorro verde espeso que olía como si alguien hubiera dejado carne de puerco al sol durante semanas. Vomité un poco. Pero después reí. Me unté la sangre en la cara. Y busqué a Kiko. No, chavito. Somos amigos. Amiguitos. Estaba temblando, arrodillado. Lloraba. Se le escurrían mocos, lágrimas y baba al mismo tiempo. Un niño idiota, inflado y patético. Me acerqué. Le acaricié el rostro. ¿Amigos? Asintió. Sí. Amigui. Pero no terminó la frase. Hundí mis dedos en sus ojos. Como uvas reventadas. Su cráneo se sacudía mientras le trituraba los globos oculares. Chillaba como un lechón degollado. Sus piernitas pataleaban. Pero no servía de nada. Lo tumbé al suelo. Y ahí, en medio de la sala, abrí su abdomen con una tijera de cocina que encontré en la mesa. Gritaba, pero yo ya no escuchaba. Solo veía. Carne. Grasa. Tripas color crema, sangre espesa y pegajosa. Sus pulmones aún se inflaban cuando los toqué. Y de pronto, ya no gritó más. Solo quedó yo. Cubierto en sangre. Con un corazón ajeno en cada mano. Y todavía. Con hambre. El sol empezaba a ocultarse. El cielo estaba rojo, como si supiera lo que pasaba. Las sombras se alargaban por la vecindad. Y el silencio era absoluto. Excepto por mí. Yo caminaba descalzo por el patio, dejando huellas húmedas de sangre, como un espectro podrido. Tenía los dedos cubiertos de piel ajena, pedazos de uñas clavadas en los nudillos, y una mezcla de vísceras y mocos pegados en el cabello. En una mano llevaba el martillo. En la otra, un pedazo del rostro de Kiko. Era como una máscara arrancada a la fuerza, aún fresca. La piel de su mejilla colgaba por los bordes, con las pestañas todavía adheridas. Y entonces. La reja se abrió. Buenos días, vecindad. Gritó el señor Barriga, con su habitual alegría forzada. Ya llegué. Dijo doña Clotilde, arrastrando su bolso mientras tarareaba una canción infantil. Los miré. No sabían. No sabían nada. El señor Barriga avanzó lentamente. Tenía la cara sudada, como siempre. El traje le apretaba la panza. Cada paso hacía temblar el suelo. Don Ramón. Doña Florinda. Vengo a cobrar la renta. Nadie respondía. Doña Clotilde se detuvo. Frunció el ceño. Qué raro. No hay nadie. Y luego me vieron. Ahí parado, con la cara cubierta de sangre, los dientes sucios, y los ojos muertos. Chavito. ¿Estás bien? Preguntó ella, dando un paso hacia atrás. El señor Barriga se acercó más. ¿Qué demonios? Y entonces lo lancé. El pedazo de cara de Kiko voló por el aire y se pegó al pecho del señor Barriga. Se quedó helado. ¿Qué? ¿Qué es? Pero no le di tiempo. Corrí como un perro rabioso. Me lancé sobre él y le clavé el martillo en la garganta. El sonido fue horrible. Como si estuviera metiendo una cuchara en gelatina podrida. Un chorro de sangre negra le salió disparado por la boca. Tosió. Se atragantó. Su cuerpo se sacudía, temblaba. Como un cerdo moribundo. Intentó defenderse, pero era demasiado lento. Lo tiré al suelo. Su panza rebotó como un costal de carne mal cocido. Lo abrí. Le metí las manos hasta los codos. Sus intestinos estaban firmes, llenos de gases. Los jalé hacia afuera.
Los lancé como si fueran serpentinas de cumpleaños. Doña Clotilde gritaba. Gritaba como nunca había oído gritar a nadie. Monstruo. Eres un demonio. Se dio media vuelta y corrió. Pero resbaló con la sangre del señor Barriga. Cayó de espaldas. Se golpeó la cabeza. Fui hacia ella, arrastrando los pies. Tenía la pierna rota. El hueso asomaba por la carne, blanco como un diente podrido. No, chavito. No me hagas daño. Yo siempre te cuidé. Te ofrecía galletas, recuerda. Me agaché. La miré a los ojos. Eras una bruja, ¿recuerdas? Todos lo decían. No. No, por favor. Le metí los dedos por la boca. Y le arranqué la lengua. El grito fue un chillido agudo y burbujeante, como el llanto de un bebé ahogado. Le abrí el pecho con un cuchillo de cocina que había robado. Sus costillas crujieron. Le saqué el corazón aún latiendo. Y se lo mostré. Mira. Todavía estás viva. Y lo apreté. Estalló en mi mano. Ella murió con los ojos en blanco y la mandíbula desencajada, como si no pudiera procesar el dolor. El suelo era una piscina de muerte. La vecindad. Ya no era una vecindad. Era un altar de sangre. Y yo. Yo era el sacrificio y el verdugo al mismo tiempo. Todo. Estaba quieto. Pero dentro de mi cabeza, nadie callaba. Miles de voces, todas con mi tono, se peleaban entre sí. Unas reían, otras lloraban, otras gritaban que tenía que seguir, que nadie era inocente, que todos me lo merecían. Mi cuerpo ya no se sentía como mío. Era pesado, como si cargara los cadáveres de todos encima. Y en cierta forma. Así era. Llevaba pedazos de todos. La oreja del profesor colgaba de un hilo atado a mi gorra. El dedo índice de don Ramón sobresalía de mi bolsillo. La lengua de doña Florinda estaba dentro de una caja de fósforos. Los intestinos de ñoño se enrollaban como una bufanda alrededor de mi cuello. Y los ojos de Kiko. Los tenía en la mano. Me hablaban. ¿Por qué nos mataste, chavito? Decían. Nosotros éramos tus amiguitos. Chillaban con voz temblorosa. Los apreté. Sonaron como uvas pasadas. Y los lancé contra la pared. Explosión púrpura. Me senté en el barril. Mi viejo barril. Pero ya no olía igual. Olía a sangre rancia. A vómito seco. A gas, sudor y muerte. Y ahí, en ese momento. Lo vi. Él otra vez. El otro chavo. Ya no era solo una alucinación. Estaba ahí de pie, frente a mí, con la piel toda desgarrada. Tenía la mitad del rostro derretido, como cera caliente. Le colgaban órganos. Y sonreía. Siempre sonreía. ¿Ya ves lo que lograste? Me dijo. Lo hiciste perfecto. ¿Qué? ¿Qué soy ahora? Le pregunté. Me miró. Y se inclinó hacia mí. Eres lo que siempre fuiste. Hambre, miseria. Desprecio. Solo que ahora. Te diste el gusto. Quise llorar. Pero no tenía lágrimas. Solo sangre. Empecé a rascarme los brazos. Me picaba la piel. Me ardía. Y cuando miré bien, había algo moviéndose dentro de mí. Gusanos. Millones. Retorciéndose bajo mi carne. Negros, gordos, brillantes. Se abrían paso entre los músculos. Rasgué con mis uñas. Me arranqué trozos. La carne colgaba como trapos. Y los gusanos salían chillando. Me los metí a la boca. Uno por uno. Eran yo. Las paredes de la vecindad se derrumbaban. Pero en lugar de polvo, caía sangre. Todo chorreaba. El cielo tenía forma de un ojo gigante, mirándome. Los árboles estaban hechos de dientes. El suelo era carne viva. Palpitaba. Las voces no paraban. Vuelve a matarlos. Aplasta a los que faltan. No puedes detenerte. Caí de rodillas. Me arrastré por el piso mojado. Y grité. Un grito que no era humano. Era un lamento de todos los niños olvidados del mundo. De todos los chavos. Y entre todo ese infierno, escuché algo. Un susurro suave. Una voz pequeña. Inocente. Chavito. Volteé. Ahí estaba la Popis. Temblando. Con una paleta en la mano. Sucia. Llorando. ¿Por qué estás así? Me preguntó. La miré. Y mi corazón, aunque podrido, titubeó. Por un instante. Recordé quién fui.
Pero el otro chavo aún estaba sonriendo detrás de mí. Chavito. Esa vocecita frágil, asustada. Me golpeó como un mazo. La Popis estaba ahí parada. Con su vestidito rosado manchado de tierra. Tenía mocos en la nariz, lágrimas en los cachetes y su famosa paleta, esa que nunca terminaba, medio derretida entre sus dedos temblorosos. ¿Dónde están todos?, me preguntó, con la voz quebrada. Quise responderle. De verdad lo intenté. Quise decirle que corriera. Que se escondiera. Que ya no había un chavo del 8, solo un monstruo hecho de rencor, entrañas y abandono. Pero no pude. Mi lengua era una serpiente de carne dormida. Mi boca olía a muerte. Mis dientes chorreaban sangre coagulada. Ella dio un paso. Pisó un pedazo del brazo de Kiko. Chilló. Se agachó. Y reconoció la pulsera de su primo. ¿Qué hiciste? Silencio. Un silencio tan espeso que me ahogó. Eres un monstruo. Gritó de pronto, con voz aguda. Mamá. Y entonces. El monstruo despertó otra vez. Corrí hacia ella. Como un animal. Como un perro demente y hambriento. Ella trató de correr, pero era lenta. Siempre lo fue. Sus piernitas cortas se enredaban en su vestido. Tropezó. Cayó sobre su paleta. Se la clavó en la mejilla. Un hilo de sangre azucarada resbaló por su cara. No me mates. Gritaba. No me mates, chavito. Yo te quería. Eso fue lo peor. Yo no podía soportar esas palabras. Yo no la quería. Pero ya no podía volver atrás. La tomé del cabello. Ella pataleaba, lloraba, me llamaba por mi nombre. Chavito. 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 Ese nombre. Ese maldito nombre. Le di un puñetazo. La nariz explotó. Un chorro de sangre le llenó la boca. La arrastré hasta el centro del patio. Y ahí, con la Popis gimiendo entre sollozos, la abrí. Pero no con un cuchillo. Esta vez fue con las manos. Desgarrándola. Piel contra uñas. Grasa contra dedos. Tendones que crujían como raíces secas. Su estómago se abrió como una flor marchita. Las costillas eran pétalos astillados. Los órganos, un ramo podrido. Y al final, la Popis. Solo era carne. Como los demás. Me senté junto a ella. La sangre me cubría hasta el pecho. Los ojos me ardían. El cuerpo me dolía. Pero lo peor no era eso. Era la risa. La risa que salía del barril. El otro chavo. El original. El real. Salió gateando. Tenía el cuerpo hecho de sombras. Gusanos como ojos. Y su voz. Era mi voz. Lo hiciste todo, chavito. Mataste. Comiste. Te liberaste. ¿Liberarme? Sí. Dijo mientras me rodeaba. Porque la felicidad es una mentira. La gente solo te sonríe cuando les haces gracia. Pero en el fondo, todos quieren verte muerto. ¿Y ahora qué? Me miró con sus cuencas vacías. Ahora falta el final. El más grande de todos. Me dio algo. Una navaja. Oxidada. Filosa. Llena de mí. Y me la acercó al cuello. El espectáculo no termina hasta que el payaso se corta la sonrisa. Me quedé solo en el patio. El cielo ya no era azul. Era negro. Como tinta podrida. Las paredes chorreaban sangre. Los cadáveres estaban por todos lados. En las escaleras, dentro del barril, colgando de los balcones. Yo era el último. Mis manos temblaban. La navaja oxidada brillaba con un rojo sucio, como si tuviera vida propia. Todavía goteaba. Todavía sonreía. Las voces dentro de mi cabeza estaban quietas. Ya no gritaban. Ya no reían. Solo. Esperaban. Esperaban el final. ¿Qué soy ahora? Murmuré. El otro chavo, la sombra, se sentó frente a mí. Ya no hablaba. Solo me miraba. Con esos ojos vacíos. Y yo entendí. No era un niño. No era huérfano. No era torpe. No era gracioso. Era un monstruo. El reflejo de todo lo que me hicieron. El vómito de una sociedad que ríe de la miseria ajena. Yo era su bufón. Y cuando dejé de hacerlos reír, me hicieron trizas. La navaja temblaba en mi mano. La acerqué a mi rostro. La pasé por la mejilla. Primero una línea. Delgada. Después otra. Me dibujé una sonrisa. Con sangre.
Con dolor. Con justicia. Los bordes de mis labios se abrieron como una flor de carne. Los músculos se desgarraron. Los dientes quedaron expuestos. Sangre caliente me llenó la garganta. Tosí. Me atraganté. Pero sonreí. Por primera vez. Sonreí de verdad. Me tumbé en el suelo. La vecindad era un cementerio. El barril estaba vacío. El otro chavo ya no estaba. Y el mundo. Estaba en silencio. Mi cuerpo comenzaba a entumecerse. Las sombras se arrastraban por mis brazos. La sangre formaba charcos que reflejaban estrellas que ya no existían. Pensé en una torta de jamón. Y lloré. Lloré con sangre. Perdónenme. Mis últimas palabras se ahogaron en burbujas rojas. Y luego. Nada. Solo el viento, soplando sobre el patio manchado. Solo un cadáver, con la cara cortada en una sonrisa eterna. Solo un barril vacío. Y maldito. ¡Toma! No te doy otra nomás porque presta para que te salga.